Signori ricordate Eccoci e bentornati sul mio canale Riprendiamo la mia serie Porco cane, già si arriva al mondo La mia serie Cacchio, già il cecchino, chi cacchio è? Eh dai, ma già state fermi Ma stiamo su Newptown Santissimo il cielo Cominciate ad arzare il sedere e muovetevi Porco cane, già la gente Nascosta di Già la gente nascosta di Arda Come cacchio, son Sempre quello di prima, ma ammazzato Fenomeno vero e incontrastato Allora, ho messo finalmente l'M27 Che mi avete chiesto in tantissimi Me l'avete chiesto Veramente in tanti, quindi adesso vediamo Cosa riusciamo a muovere, però deve morire Devi morire Cacchio, bello, bello Famo il giro, famo il giro Piano, piano Ok, il cecco laggiù Il cecco laggiù, che non l'ammazzo Ok, assista Eh dai, ma com'è possibile? Dai, ma com'è possibile Che non mi è morto quello? Come cacchio è possibile? Ma è uno scherzo, eh Ma starma, ma chi cacchio? Me l'ha fatta mente Dai però Manco muoiono Manco mi muoiono Su, piano Guardate, guardate E dai, eh Ancora che star cecco là Ancora che star cecco là Forza Cecco ancora è sventrato Se ci chiappano da qua Siamo fregati, eh E muori Bello Lo scanne Levamoci da qua, va Levamoci da qua Levamoci da qua Levamoci da qua Ok Andiamo a più alle piastrine No, e dai Ma son mie Ladro di piastrine Erano le mie Erano E basta La gente ferma mirata Ferma mirata Porco caneo E' andata in giro Santo il cielo Cacchio Due qua dietro a noi E poi sai Ovviamente il fermo Dentro la casa Che è un grandissimo Poi Eccolo Vieni qua da me C'è sta uno qua Forza Mamma mia Dubbia kill Come se non c'è fosse Oh cacchio Chi è dietro Che me sta A uccide Via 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 ragazzi Via Chi c'è sta la finestra Nessuno Strano che c'è Nessuno alla finestra Stranissima Sta cosa Cacchio è Chi cacchio è Chi cacchio è Che ne sapeva Che stavo qua Quello Che cavolo Ne sapeva Allora Stanno a morirla Stanno a morirla Regà Quindi stanno rinascendo Da questo punto Piano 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 Ora che Eccolo uno Forza Sei mio Forza Doppia Doppia per te Doppia per te Eh si Quello è rimasto Dentro a casa Che figata Siamo sopra di 10 Siamo sopra di 10 Muori Allora Allora ho messo A questa M27 Su vostro suggerimento Il calcio Ok E poi E vabbè E vabbè Lui può Tutto col mitraglione Spara Da qualsiasi distanza E uccide chiunque Passa E chiunque Li viene davanti Ok Andiamo qua Andiamo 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 Siamo sopra di 6 Regà Siamo sopra di 6 Chi è che spara Attraversa ancora questo Questo cacchio Dei mitraglione Del cacchio Che cavolo Mamma mia Dove cacchio sta Sto fenomeno Sto fenomeno Da nada a finire Lo siamo perso Oh Dai E dai Quello non mi è morto Ma che è uno scherzo Ok C'è un altro qua Piano regà Eccolo che ha fatto il giro Eccolo che ha fatto il giro Non mi frega la piastrina E mamma mia Quando ce vado in serie Se mi fregate tutte le piastrine Comunque Non mi sta dispiacendo L'M27 Me lo ricordavo molto E nettamente Più debole Anche se vedete Non mi killa Come Mi killa Una N94 Uno Scarac E via dicendo Però Vabbè Non ci possiamo lamentare Per cambiare ogni tanto Il gameplay Va più che bene Allora Ce n'abbiamo uno qua dentro Lo cacchio è andato a finire Forza E muori Forza Ma che è Ma che è la gente Camperata per terra Buttata Buttata per Dov'è quello Oh e dai E muori E muori Mamma mia Mamma mia Che cacchio di fenomeni Piano Forza E dai però E dai però E dai però Il coltello è il coltello a vuoto Il coltello a vuoto Poi di cinzeva in serie Ma che è Ma che cacchio è Ma che cacchio è Se riesce a andare in serie Ma che è quel coltello Mamma mia Che schifo Quel coltello Ragazzi miei Che schifo il coltello A me non mi ha mai Killato Su Black Ops 2 Ma che cos'è E' uno scherzo E' uno scherzo E' finto E' di plastica E' di plastica Via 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 E vabbè Lanciate in altra Lanciate in altra E' 200 De bombe Stiamo sopra D 8 7 Vediamo un po' Di qualcosa Stiamo sopra Sta uno qua Che rompe l'anima Come se ci fosse domani Ci facciamo qualche partitozza Se siete d'accordo Ragazzi Con L'M27 Guarda quello L'ha camperatissimo Forza Mamma mia Ma come cacchio Piano Piano Mettemocene qua Fermi tutti Mo' se mi chiappano qua Come fanno a saperlo Che sto qua Voglio proprio vederlo Voglio proprio Se va bene Se va bene Gli ho sparato a tutti e due Quello passa e mi ammazza Che figata assurda Che figata assurda Però devi morire Però devi morire Devi Ancora questo Con questo mitraglione Non se ne può più Non se ne può più E muori E muori Mamma E no Bomba tirata Come sempre a caso Tiè Tiè Guarda come cacchio Lanciano le bombe Ah Vabbè Però stiamo andando Decisamente bene Nonostante Non stiamo andando in serie Però stiamo andando Decisamente bene Se la gente si muovesse Questo Con sto cacchio Non c'è proprio scampo E muori Guarda io quanti colpi Devo sparare Devo pure ricaricare Ma fateci caso Io quanti colpi Devo sparare Che figata assurda Si vedono delle cose epiche Delle cose epiche Quello spara Con tutto il fumo davanti E io non vedo Si sa come mai Lui vede io No Piano Piano ragazzi Piano Eeeh Cacchio Questo costano Tiè ma guardate come killa Qua Qua guarda Ma vedete quanti ne ammazza Con un caricatore E avranno anche vinto Per questa cosa Che belle cose Che belle cose Che belle cose Ragazzi miei Mamma mia Dai E muori Forza Così siamo tutti buoni Con queste connessioni Complimenti Complimenti a te Complimenti A te Che hai la fibra Non so che a chi c'hai Ma qualcosa di epico Ce l'hai Perché tanto Non muori Non muori ragazzi Non muori ragazzi Non muore Ma magari Mi ammazzassero a me Le armi Le mie così Perché veramente È epica Come cosa Eeeh Vabbè Persa ragazzi Ma avete visto il perché C'era il mega Connessionato E via dicendo Se il video vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace Sul mio video E ci vediamo Con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale